Çalışıyoruz, başlıyoruz. Evet, baştan alalım. Evet. Sabahleyin 5.30'da gelip çalışıyoruz, iş başı yapıyoruz. Saat 12 gibi bırakıp gidiyoruz. Sıcaktır, tabii bu işin zorluğu vardır. Ramazan ayıdır, oruç bize farzdır. Tutmak zorundayız orucumuzu. Yani budur. Hepsi bahanedir abi. Hepsi bahanedir. Tutmamak için bahane arıyorlar. Biz sabahtan başlıyoruz, 12'ye kadar güneşin altında çalışıyoruz. Yani çok şükür. 20 senedir abi. 20 sene bu işi. Zor e, em bi rojî ne, hiç nexweş e. Duay dibînî, durum çawa ye, pir qirtîk e, awa bi hiç nar serî, sonya me bi xêr. Saet di pênca ji mal derdikevin, em şeşa bajar dikin heya yekê, germ e, rojî ye, aviya wê de. Zor e, pir zehmetî. Heya yekê şoxlan. Yekê şêna şoxlan em derim mal, heya derim mal saet dibe sê, bîskê radizê, Şxum tîne û di ne cada mertenîş. Away bi zehmetî ye. Awa nar serî. Xwedê neyle. Em radizên û heya fitorê şxum em malin, em den terebî'ê xwe. Xwedê neyle heqê me bike. Zor e. Bi xerabî. Tamam. Yani hayata içi tuna. Yani içi ser zbi hatta varê mida sürümüş dibe hak hukuk jê tune. Hak hukuk içi reşkuye. Hak hukuk heba îro em yasaj meraj deketa. Mida İbrahima yasası ba. Ya do du sigorta me bişuğliya. Eştera bim vana tunun. Tu çıka biki boşe. Yani em dikin nakim valay. Wî 25 sal vî dikim. İna biki em yani em îdî hayata bixmiş bina. Em ji hayata bixmiş bina. Yani vî işa çözüm aytune. Em dikin nakin valay. Ya heqê işî medîro em şuğlun yomi erzane tuj bahaye. Yani em dikin nakin geçim axu nakin. Ecabê xwe rabê boş yani kedengi işin arkası ya. İşi kısmı o insanın bir dest. Yani şura. Goyê xwe girtine mesela wî dengê çî nayê me. Yew tehtîla me perê me heba ez xwe çûm tehtîla xwe min dikir. Mesela min geçiwa min biba ez nazim înşat nedişuxilîm. Min de ser zê 5 diwa radibim. Ez tê înşatê heta yekê dişuxilim. Û ez avê xwe re bêm weta dûrma min xwe min jî li mala xwe rûnî kira ez ê raketa ma akîno ya weta dûrma me nebe mecbûr dibişuxilî. Çunkî ekmek dawasî ye. Nan Tu mecbûr e nan bî mala xwe. Tu nan neyî mala xwe nabe. Çunkî zaroyê te, xanima te yanî vana önemlî ne. Îro va duruma mecbûr em şoxin. Çunkî geçim nabe ha. Rojî çok şükür. Çok şükür. Rojî em kam bigirin yanî em îdare dikin. Yanî me re zehmet dikişîne ama îdare dibe çok şükür. Çin demirciyim, soğuk demirci iş, işi yapıyorum. Beş çocuk babasıyım. Bu oruç ayında bile çalışıyoruz yani. Çalışmasak o da olmuyor. Açlıktan öleceğiz sonuçta olayı. Abi soğuk demir işi yapıyorum. Zaten gördüğünüz gibi soğuk demir herkes biliyor nasıl abi. Çok zor abi. Ne yazı var ne kışı var. Ne de Ramazan'ı var. Ramazan'ı dahi de para yetmiyor. Yani o gün ayda çalışacağız yani. Sonuç sıkıntı yok. Budur abi. Çok zordur yani. Abi bizimki güneştir. Kışın soğuk, yağmur, kar demeden yazın da güneş, sabit. Gölge yok yani. Ola zorlanıyoruz abi. Ya halimiz zaten ortada sana da görünüyor. Zorlandığımız bellidir. Eve gittiğimizde ağzımız açık kalıyor ola.